masjidan atawakan katilingkal niya sa alta na singkapupuan sa niya. Salam kasila sa kanyang batas, mga katutay mangkuran. Sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyabot na isang waktu singkat, yung waktu ipagpupuso sa panggang sisuka din sirana ni. Kaya mga kakasih, hindi natin magpanukay. Pagbig kapatut, ang mulia, puro kalasahan, magbabati laon, magpasampay, sinamanap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta, mamulan siyang kato yung pagharing paagama, magpatumtum, paliharan, pag-ibadat patukan Rabbul Alamin. Inshallah Ta'ala, hindi na akong magpanubay, magpuyag ako, tabangon, at kulasahan, wajurakaing, dengan Syekh si Berhad Tua, fajatafaddal, ziyadatuhu manjuran mashkura. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Mga kakasising kami hapag-agama, mayo masuok amuin abutan sin suara ini. Salamullahi ta'ala alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Jarinya mga kaulungan kamusin Allah Ta'ala, yari na isab kita nyo nagbalik harum ini. Dimihil pangajian, patumtum, patungod sin pag-agama sin kita nyo. Karena in pagpatumtum piatumtumi, in inidakan kato tanyo sin agama, salta, makarihil siya kamumpaatan hamanga sila, yaon in pag-iman halom sindaghal nila. Ang kanituan na to Rabbul Alamin, nagbayat halom siyang Quran, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. O Muhammad, pagpatumtum kaw, pagbulansang kaw, karna in pagpatumtum yan, magmumpaat siya hamanga sila beriman. Jari niya mga kamaumaasa sing kami kataw-tayo manguran na pag-agama, in pangadjiun na to haruman ini, amunain sa lagu pangadjian. Sa halga pangadjian, kaagama sing kita niyo. Amuin, wajib hatiap-tiap mu'min, Muslim, in subay niya ingatun in pag-agama niya. Subay niya lanuan in pag-agama niya dahing hamang hinang amuin wala tiyukot kanya sintuhan ni Rabbul Alamin. Subay niya lanuan in palangay niya palawang pakwa, adat palangay niya palawang pakwa, lamay doon apang hindo siyang Quran, iba sunna sin Rasul alaihi salatu wassalam. Wujubu bina'i tazkiyatun nafsi ala al-kitabi was sunnah. Wajib bangunun sin tiap-tiap mu'min nag-iiman fa Allah subhanahu wa ta'ala. In paglano niya sin palangay pangadatan adat palangay palong pakwa. Doon hakitab sin Allah, iba na sunna sin Rasul alaihi salatu wassalam. Wajib hatiap-tiap mu'min Muslim nag-iiman fa Allah, in bangunon niya in pag-agama niya doon ha-Quran kitab sin Allahu jalla fi'ula, iba na sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
may ta mga miyula kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala, wajib in subay na to bangunon. In paglano sin pangaddatan palong pakwa, palangay palong pakwa, doon ha Quran, kitab sin Allah, iba na sunna sin Nabi alayhi salatu wassalam. May ta wajib in subay na to bangunon, in pag-arama sin kitan niyo, in pag-ibadat sin kitan niyo, doon ha Quran, kitab sin Allah, iban sunna sin Nabi na to alayhi salatu wassalam. Pangasubo, subay, taliun maraw simbar iman. Pangasubo, subay pasino po simbar iman. Karena mga miyula sin Allah subhanahu wa ta'ala, in agama sin kitan niyo jukup na. In agama sin kitan niyo sampurna na. Hangkan subay ingkatan. Patay tayo na to doon ha Quran sin Allah, iba na sunna sin Nabi alayhi salatu wassalam. Pag doon niya sin kitan niyo, subay tumaytay Quran sin Allah, kitab sin Allah, iba na sunna sin Nabi alayhi salatu wassalam. Pag agamasin kita niyo, subay tumaytay, doon ha Quran, kitab sin Allah, iba na sunna sin Nabi alayhi salatu wassalam. In pag-ibadat sin kita niyo, damikyan, subay tumaytay, mabangun, doon ha kitab sin Allah, iba na sunna sin Nabi alayhi salatu wassalam. Damikyan in paglano nato sin pangaddatan atawakan piil palangay addat palawang pakwa, damikyan subay sa tumaytay roon ha Quran, iba sunna sin alayhi salatu wassalam. Sabkarna in agama jukup, in agama sampurna. Di na madjari sunuan in syara sin Allah. Di sa madjari hilangan, kulangan mo siya. Sabmay ta ubos na beta sintuhan na to Rabbul Alamin na suratu Al-Ma'idah ayat hikatu. Afarman sintuhan na to Rabbul Alamin. Qala Allah jalla fi ula, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mga palangwa si kami agama. Yari kita nyo beta ang sintuhan na to Rabbul Alamin na ayat ini. Yari kita nyo beta ang sintuhan na to Rabbul Alamin na ayat ini. Hasupaya di kita nyo makapaghinang-hinang syara. Isuno na to paagaman niya. Hasupaya rin na to kahilangan. Insyara, hinang niya. Sabmayta, ubus na lang sin Allah. Siyempre na ako in agama. Al-yawm akmaltu lakum dinakum. Biyayaw lang sintuhan na to Rabbul Alamin. Siyempre na ko na kanyo in agama. Agama uno, agama Islam. Siyempre na ko na kanyo in agama Islam. Amuin, pag-agamahan sin kamo. Ay bimana mga bariman. Ubus na piyatarang sintuhan na Rabbul Alamin in kasyara-syaraan niya. In kahukum-hukuman niya. Sibu da parakala pag dunya, labi awla pag akhira. Sibu da in kaunan, manahot, maasilag. Nakatapok, iwasin nakatampal, ubus na siyang purna sintuhan na Rabbul Alamin. In syara niya. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Di mamarahi siyempre na sintuhan in agama niya, agama Islam, damikyan jukub di sab sintuhan na Rabbul Alamin in mga kani'mat-ni'matan niya. Hasupaya in kita ipon sin Allah
Jalla fi'ula, nari na magkahinang ligwat, may ta kita di makapagtag-ipon patuwa Rabbul Alamin. Sablong tamalam na kita. Di na kita makaligwat, sabing kita lang tatin niya, sabab sindi ta hikasumbakan niya, hikatunay siya syaraan niya, sabwayrun ni'mat dihil sin Tuhan. Siyempurna sin Allah, in ni'mat niya. Ayroon na ka ni'mat siha, ni'mat kakusog karayaw, ni'mat pagkaon, ikakusog sing ginhawabaran, diyukup na sin Allah Ta'ala hasupaya kumusog, inipon niya huminang simpardaakan niya. Damikyan lang sin Allah, waraditu lakumul Islam dina. Iban lang sin Allah, rida na ako. Pag-agamahan sin kamu, in-agama Islam. Piagrida na sin Tuhan na to Rabbul Alamin in agama ini pag-agama sin kita nyo mga bariman. Dahil nga sabab yan pagka in agama sin Allah Ta'ala sampurna na. In ni'mat sin Tuhan na to Rabbul Alamin damikan sampurna niya na diyukup niya na. Damikan in kasara-saraan niya diyukup niya na sampurna niya na. Salta nagrida na siya in agama Islam amo nin pag-agamahan sin kita. Dahil nga sabab yan, wayroon na kapatot si manusia. In maghinang-hinang si aturan syara, marukay ning hasyara si Allah Ta'ala. Hangkan, wajib sumay bangunon, simbar iman, yung pag-agaman niya, yung pag-ibadat niya, yung pagtuhan niya, doon, hakitab sin Allah, amo na yung Quran, iwan na sunna sin Rasul alayhi salatu wassalam. Yari kita na isab di akin Tuhan na to Rabbul Alamin in subay to Quran in akaran sin kita nyo hapag agama hapag dunya hapag ibadat hapag Tuhan subay to Quran dukunin akaran na to hikwan sab na hikwan bihat to bihay ni panday pandikal sumakawa hawa nafsu in akaran ulin agi na to ay ulin agi kato tanyo sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Suratul A'raf demikian ayat hikatu. In parman sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Qala Allah Jalla fi'ula. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a. Qalilan ma tadhakkarun. Kitaan niyo mga mula sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga palangwa sin kami hapag-agama. O maas tayo manghud. Diyaak. Tuod kita niyo sin Tuhan na to Rabbul Alamin. In subay tuod in pangakaran na to. Amo na yung Quran niya. Amuna in Quran niya in subay tuod pangakarasin kita niyo. Iwa sunna sin Rasul alayhi salatu wassalam. Law sin Allah, o kamo mga manusia, ittabi'u ma unzila ilaykum. Naakad kamo, hapiana og mong kanyo sintuhan nyo Rabbul Alamin. Unin piana og sin Allah, amunin Quran, piaturun niya mon para Rasul alayhi salatu wassalam. O kamo mga manusia, akad kamo Quran. Amuin piaturun sintuhan nyo Rabbul Alamin mon kanyo. Jari niya ang panaisag kita nyo liyang sintuhan na to Rabbul Alamin. Hapo asindiak niya kita niyo, papaagaron ha Quran, papabawgbungon ha Quran, liyang kita niyo sintuhan na to mahamulya mga mula sin Allah. Kunin akin niya, wala tattabi'u min dunhi awliya. Iban ayaw ka mulong sin Allah subhanahu wa ta'ala magad. Hahawa nafsu sin mga manusia.
hawa nafsu, sinamo in tao kikilasin kamu. Ya idol sing kamu. Ayaw kamu long sin Tuhan makan. Haro ka ini ang Quran. O kamu mga manusia, ayaw kamu makan. Hawa nafsu sin mga ya idol nyo yan. Amun wayro ang kawayaan nila, buat malingkan in sampurna o sadya, in kawayaan sin hawa nafsu nila. Maakad in kawayaan sin hawa nafsu nila. Amin kawayaan nila, in akaron nila in karidaan sin manusia, bukong karidaan sin Tuhan Rabbul Alamin. Alo nga sure in hinanguntahatin niya amo in kawayaan sin tao, kauman. Bisan pa in kaunan sin kawayaan sin manusia, halam sin kauman, di kawayaan sin Tuhan. Sula nga kawayaan sin Allah Ta'ala, amo yato in hiakin nila manusia. Inilaw nga in akaron na to. In hinangon na to, sab amo in kawayaan sin tao, halam sin kauman sin kitan niyo. Walaw pun bisan in kauna sin hinang yaon, sulang, kabayaan sin Tuhan, di kabayaan sin Allah. Iban di kabayaan sin Nabi alayhi salatu wassalam. Ang kanlaw sin Allah, wala tattabi'u min dunihi awliya. Huwag ka mo mga manusya, ayaw ka umakat. Ahawa nafsu sin mga manusya, idol nyo yan. Amuin mangdaki kanyo, maumpa kabayaan sa sin hawa nafsu niya. Kalilan ma tadhakkarun, sin kulang in panghati nyo, pasyara sin Tuhan Rabbul Alamin. Quran, in piyag ubaya sin Tuhan na to Rabbul Alamin, in subay na to akarun. Sunna, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in subay na to akarun. Lindungan, in Nabi na to alaihi salatu wassalam, mga bariman. Kahaba siya magkhutba. Kahaba siya magkhutba, unin wasihat niya pa mga kasahabatan. Kahaba siya magkhutba. Kaya baita, riwayat Imam Muslim, hadith din kan Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma. Law niya, kana yaqulu sallallahu alayhi wa sallam fi khutbatih, أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله فإن خير الحديث كتاب الله قرآن سين الله سبحانه وتعالى إن دراني pagwasiat sin Rasul papamuan ipapaakad ummat niya فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي Hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apa na beta sin Nabi, mangunis sangi hinang. Unis sangi hinang law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa syarra al-umuri muhdathatuha, fa inna kulla bid'atin dalalah. Mga bariman, Rasul sallallahu alaihi wasallam sarayaw suntuan. Piyarasin Allah subhanahu wa ta'ala pasabarang manusia. Nabi nato sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, suntuan, upihan sa rayaw-rayaw. Sibuda hapangadatan, sibuda hapag-ibadatan, sibuda hapag-dunya hakatan. Rasul sallallahu alaihi wasallam isa rayaw-rayaw na suntuan. Walaqad كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام بيتا كاتو تنيوشين الله سيانا إسونتو أنسى ريو نيشيوشين مبايا دوما maghimatungan iibasin Tuhan ya Rabbul Alamin subay siya makad hapang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subay siya makad hapang mando sin Nabi hakatan pakaradyaan pagdunya pag-akhiran niya. Subay siya manggayong nga Quran. Biya na sinakita kain na lang sin Nabi alaihi salatu wassalam dala niya pagsabot unahod ba niya. Sa bunal bunato insarayaw na kallam
sarayaw-rayaw na himumungan, amuna in kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna yung Quran, kalam sintuhan na to Rabbul Alamin. Iban isarayaw-rayaw na pamandu lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isarayaw-rayaw na pamandu, amuna in pamandu hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na insangi ngi nakakahinang amuna in hinang bago. Hinang bago, siyod si manu siya paakama. Ang panila iyan lang inyan akama. Hinang bago, create si manu siya, lang inyan marayaw ba? Inyan marayaw. Siyod paakama. Yan hinang bago in bid'ah. Kulla bid'atong dalal. In katan, hinang bid'ah, kalaungan. Hinang bago, hinang si manu siya, siyod paakama. Nahin ini, hinang dakulang kapiligruhan niya mga bariman. Uning pagyanon muhdath, lawang Imam Ash-Shatibi, rahimahullah ta'ala, kitab niya, Al-I'tisam, muhdath, amuna in pagyanon lang niya, ilsaqu amri bid-din, walaysa min ad-din. Amo nang hinang bago, isandig mo mong paakam Islam. Isud mo mong paakam Islam. Laman ini, akama. Himi nang kusyara dugaing. Sin ubos na kabyabay ta sin Tuhan, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Himi nang kautura sin pag-akama. Pagsusi, sin panganidan palawang pakwa. Himi nang kautura sin pag-ibadat. Sin ubos na kabyabay ta sin Tuhan, al-yawma akmaltu lakum dinakum, siyempurna na sin Tuhan in kasyara-syaraan niya, akama niya, jari niya huminang kauruka in syara, isud mo pa akama. Ang pakaw imen lang mo inyan marayaw. Ininang ini marayaw, ay siya niya. Ay siya sin hinang ini marayaw. Inhinang ini, nakakaw karayon magpatumtum hamano siya. Biya na sin pagsabo, sin mga mano siya, pag-celebrate nila hal Isra wal Mi'raj. Law nila in pag-celebrate sin Isra wal Mi'raj, inang marayaw, magpatumtum. Bang masubon unin hinang yan, inakin nila sambong nila akama. Sambong nila akama, mutalabong bid-dalil. Mutalabong bid-dalil. Dihil ka ko dalil, in pag-celebrate yan, inyan din nga akama. Ngayon ni kabaita nila. In kahupuan, naghinang-hinang sila atulan. Naghinang-hinang sila syara. Ang panila siyandig paakama. Laong nila inin-akama. Sabi iba si pagpamong nila, uning ngi niya sinihinang ini marayaw. Nakita kong tasab kunuin mga sila. Imyan inihinang ini marayaw uning ngi niya. Kita unta. Bang uno in aga si mga kaimaman sin kita. Lawi Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Man istahsana faqad syarra'a. Man istahsana faqad syarra'a. Alaw si mga ulama, makabuka in pakaradyaan ini. Amo imyara yaw mo inhambok parakala. Siyod mo paakama sinbukon. Ding haakama. Himi ng kausyara, siyandig mo paakama, sinbukon ding haakama. Hasamam sa sipangatod mo inyong marayaw. Marayaw lang mo ini, uning niya. Mag-celebrate kita, magpadya mo, magpakaon, mag-inom makan imano siya. Haruman ini, magpakaon ko, mag-indad inis katan. Lang mo marayaw ini. Sa wayro ni kawaita mo dalil ng Quran ibang sunnah, imi sadya ka marayaw. Unin na gasin imam, isyo-syoin, miyarayaw niya imparakala, ya umbukundeng haakama, siyandig paakama. Fakad syarra'a. Law sin mga ulama, inati asin fakad syarra'ay, fakad kafar. Allahul musta'an. Makabuka mga bariman, imaghinang-hinang aturan, syara'. Isandig mo paakama, simbukon deng haakama. Wayrong parsog patang paakama,
faqad kafar. Longsin mga ulama. Na pag in kufur, ding mga salago-lago dosa, may nang sabab, hikawa si mano siya hali oras sin agama Islam. Hangkan, law sin Aisha radhiyallahu anha, kama rawal Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, patungod pa mga hinang bago, hinang muhdath, amin hinang si mano siya, isandig nila paagama sinwayron, bitikan, suring singsingan, tanuran paagama. Law sin Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa rad. Di na tayo maun sintuhan na to Rabbul Alamin. Di na tayo maun. Isyusulong sin Aisha radhiyallahu anha, hinang bago. Naghinang siya, hinang syara aturan. Law niya agama, siyandig niya, siyod niya paagama, simbo kundi nga agama, huwag parasukpatan paagama. Fahuwa rad, nari na tayo maun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Angkan mga bariman, suway kita niyo matsaka. Mga bariman, suway kita niyo mapantok. Suway kita niyo mapantok dumungdong sin pag-agama na to. Sabay ta ubos na piyasasawa sin Nabi na to alayhi salatu wassalam impakaradyan pag-agama sin kita niyo. Ubos na piyatatarang sin Quran impakaradyan sin pag-agama sin kita niyo. Ubos na hiklat sin Allahu Jalla fi'ala insyara niya. Jukupan di makadjari ganapan di day sa makadjari kulangan. Ubos na bining katutan sin Nabi na to alayhi salatu wassalam impadduman sa rayaw-rayaw. Law sin Nabi na to alayhi salatu wassalam, taraktu fikum shay'an ma in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di abada. Kitabullah wa sunnati. Law sin Nabi alayhi salatu wassalam, taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Matarang katan mga bariman in pag-agama sin kita niyo. Matarang mga bariman in katan pakaradyan sin kita niyo pag dunya ibang pag-akhirah. Yan na lang sin Rasul piyo sa kakuan nyo indwa para kala. Binin ko na kanyo indwa para kala. Bang nyo gyayong gungan indwa para kala yan di na kamumalong salama-lama. Amun yung Quran iban sunnah sin Rasul alayhi salatu wassalam. Ang kalong sin Allah kamu mga manusya. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Akaran yung Quran. Amin piyaturo sin Tuhan maong kanyo. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a. Ayaw kamu makad. Hawa napso sin mga sila manusya. Mamaitay kanyo sin pag-agama. Sin bukundi nga agama. Sumuno asyara. Sinwayron syara sin agama. Sinubos na lang sin Nabi alayhi salatu wassalam. Yan tanakamulong sin Nabi binin. Taraktukum ala al-bayda. Binin tanakamulong sin Rasul alayhi salatu wassalam hakasawahan. Ay bimaan ingkatan matarang. In manahod maaslagdakul asiwi. Pag dunya iba sin pag-agama, masawakatan malano. Piyatatarang sin syara. Piyatatarang sin Rasul alayhi salatu wassalam. Ang kadi na kumadjari kumanap. Taraktukum ala al-bayda. Law sin Nabi, binin tanakamu. Isawa sin pag-agama sin kamu. Binin tanakamu. Halom kasawa sin pag-agama. La yaziwa anha illa halik. Na wayroon mamalingi. Dahing hauno. Dahing Quran iban sunnah. Dahing pamando sin Nabi alayhi salatu wassalam. Amun tarang taluas insawa niya yan. Malingkan amur in mga silauno. Manusya. Halom kajul janaan. Hatta in katasin maling dengan Quran, iban sunnah sin Nabi, in sila ni majujana, la yazigu anha illa halik. Wairun maling, dahing hauno, habitikan beta sin Quran iban sunnah, maling kan majuljana. Magkangi-ngi, may tali magkangi-ngi, na makahinang nasinhinang amuin, wala syara, sin Allahu Jalla fi'ula. Nalaw sin Imam As-Sufyan Al-Thawri, rahimahullahu ta'ala. Siya kitab Al-Jami'u li Akhlaq Al-Rawi.
لو سن إمام ابن عيينة رحمه الله تعالى لونيا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر. تعرض عليه الأشياء. تعرض عليه الأشياء على خلقه وسيرته وهديه، فما وافقها فهو الحق، وما خالفها فهو الباطل. لو سن إمام ابن عيينة يقولون تشن الله تعالى لو يبناتو إن رسول عليه الصلاة والسلام سيانا إني انتمبانgan sa lagu-lagu ay siyana inuupihan sa rayaw-rayaw sa lagu-lagu upihan singura sing kita hapag-agama hapag dunya hakatan pakarajaan فعليه تعرض الأشياء إن كتان سين pakarajaan sing kita hibalik tamon pa Rasul عليه الصلاة والسلام hibalik فعليه تعرض الأشياء maun kanya ungsod hibugso in katan pakarajaan uno parakala hatinya kitaun mo bang inhinang yan dia akan sinsyara sin Nabi alaihi salatu wassalam hinang nga sabay ta siya inuno imbitikan mo siya in guideline sa lago-lago na guideline sa rayaw-rayaw guideline sin pag-aka mapagdunya amo nin Rasul alaihi salatu wassalam hangkan maun kanya hibugso mo ingkatan pakarajaan. Maun kanya hibalik ingkatan pakarajaan. Bukun mo hibalik matupa idol mo. Amun hawa nafsu inuno ingkabayaan. Bukun kabayaan sintuha Rabbul Alamin. Lang mo ikuan niya bihat to ba? Atawakan hibalik mo pakabayaan si manusia. Isan ingkaunan sin amun kabayaan nila yaon. Di kabayaan sintuhan iman nabi. Bukun sila imbalikan singkatan parakala mga bariman. Inuugsuan ta sin pakaradya sin kita. Pagdunya, labi lubaha pag-agama, labi lubaha pag-ibadat, amun in Rasul alayhi salatu wassalam. Kalaw sin Imam Sufyan ibn Uyayna, fa'alayhi tu'radu al-asya. Maun kanya hibugso ibalik ingkatan pakaradyaan. Bangyan, hindo sin Nabi, kabayaan sin Nabi, amun ni hinanga. Bangyan, wala hindo sin Nabi, wala hinang sin Nabi, ayaw mo hinanga. May tawayrong karayawan, makawa mo, mahasil mo roon kanya. Sab siya inbitikan, sin kita pag-agama, may ta, siya in nagpatarrang sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagadatan, subay mo hibalik papangadata sin Rasul. Bukun ko magpil pa lang ay sing katan indigenis. Bandi nga in pangadata sin Nabi amoy ato singori. Kabuhi sin Rasul alayhi salatu wassalam. Kita uming kabuhi niya. Beri ning kabuhi niya amoy ato upihi. Demikian kapag akama. Pamando sin Nabi alayhi salatu wassalam. Bang amoy hindo niya amoy ato hinang abang waydon ayaw. Sabmayta. Laong sin imam. Fama wafaqaha fahuwa al-haq. Uno-uno na inamo natin niya imatap hakabayaan sin Rasul alayhi salatu wassalam miyakan hapamando sin Nabi alayhi salatu wassalam hasun na sin Nabi amo yan yung kasabunalan wama khalafa fahuwa al-batil ibanin uno-uno na simulang hasun na sin Rasul hapamando sin Rasul inyang kabatilan itay mo sin Allah Ta'ala. Angkan ayaw na ko, makad, hakulin na sin mga manusia, alangan ini marayaw. Unisa niya bang ko isa mag-celebrate. Sin Isra wal Mi'raj, ulingi niya. Ayaw na ko, makadha mga sila yato, sabmayta. Naubos na ko iya, sintuad, wala tattabi'u min dunihi awliya'a. Ubos na ko, beta sin Allah subhanahu wa ta'ala, hindi papakaroon mga sila, hawa nafsu indiyara.
hawa nafsu indiyara. Sab bisan pagkuhimi ng hayan, bang siya wala damya kada aturan sin Quran iban sunna, di dayan tayo maun sin Allahu subhanahu wa ta'ala. At yan luog hadya mahasising kita mga kiulungan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Makaajay pa rin mga miyula sin Allah, mga bariman palangwa sin kami, hakama Islam, inlando makaajay hamano siya. Labi luwa na, mga sila nagdrasin hawa nafsu. Makaajay. Biulansangan nila in mga awam. In pagpabulira yung sin pangalta nila, hapag celebrate pagsamo sin Isra wal Mi'raj. Sabi nga marayaw. Tumagawa, inamoy maksud sa lago-lago sin pag-Isra, ima pag-Mi'raj sin Nabi alayhi salatu wassalam, wala nila hiyalgaan, wala nila liyaggo, wala nila hiyamparo. Uno, isa lago-lago maksud sin pag-Isra wal Mi'raj. Sin Nabi alayhi salatu wassalam, matu pa 7 lapis langit. Amuna in nagkawa si sambahayang tiukbal kanya sin Tuhan nato Rabbul Alamin. Dahil nga kay iman rakaat. Iyan siya si Musa alayhi salam. Hawak to siya iyasuwo. Wama amara bika rabbuk 50 salatan law sin Nabi. Uno, hindi akan kaini at tiukbal kayo sin Tuhan parda akan ng kanya. Law sin Nabi kay iman sambahayang. Law sin Musa irji ila rabbik. فإن أمتك لا تطيق بذلك فاسأله التخفيف. Balik ka patuhan mo karna abunato din umat mo di makakausayan. Na pangayo ka, papakulang ikanya, papakaan. Papakaan ikanya. Ini para ka sambayang wala hiyang paro si manusia, wala hiyal ka si manusia. Amo ini sa lago-lago. Sabab, dengan mga sabab. Sin pag-Isra wal Mi'raj, aming tiyukba sin Tuhan Rabbul Alamin, kiyawa sin Nabi alayhi salatu wassalam, matu pa 7 lapis, sa wala yalgaan si manusia. Wala liyaggo si manusia. Wala piyali hala si manusia. Wala yamparo si manusia. Sa pag-awot, pagkakawaan, tagpito simbolon Rajab, kakita amoy manusia. Mag-asag sin pangalta. Magpakaon, magpainom. Mag-celebrate sin pag-Isra wal Mi'raj. Sin inyaon, bukundeng hapamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka-ajaib-ajaib mga palangunga sin kami haakama Islam. Maka-ajaib-ajaib mga palangunga haakama Islam in pakaradyaan. Hangkan, bang imano siya, diurungdungan niya marang in pag-akama sin siya. Hangkan, bang imano siya, bang niya biyangun in pag-akama sin siya. Inabdat palangay niya palaumpakwa, doon na Quran, iwasun na sin Rasul alayhi salatu wassalam, tartanto di siya makawa si mga biyay ni hantangan. Bang biyangun sin manus siya in pag-ibadat niya, doon na kitab sin Allah, iwasun na sin Rasul, tanto-tanto di siya makawa si mga biyay ni kakahinang. Kano jimatu in pagtung kakala si manus siya. Pag-akama. Siyabuti Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala kitabnya Al-Majmu' al-Fatawa. لو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فإن السلوك هو بالطريق التي أمر الله بها ورسوله صلى الله عليه وسلم من الاعتقادات والعبادات والأخلاق، وهذا كله مبين في الكتاب والسنة، وهذا كله مبين في الكتاب والسنة. فمسائل السلوك من جنس مسائل العقائد كلها منصوصة في الكتاب والسنة. فلما دخلوا في البدع وقع الاختلاف. وهكذا طريق العبادة عامة ما وقع فيه من الاختلاف إنما هو بسبب الإعراض عن الطريق المشروع، فيقعون في البدع فيقع فيهم الخلاف. انتهى كلامه رحمه الله تعالى.
لو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى sabunatod in piil palangay pangdatan palawng pagwa mga tiranan huwa بالطريق التي أمر الله بها ورسوله صلى الله عليه وسلم asyan na intiranan amo hindi akan sin Allah Ta'ala iban sin Rasul niya ay di mana suway amo ini in akaran sin kita tariqa dan dia kasin Tuhan iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ay ring naman na uno ay itiqadat pangahakan pagtuhan sa Allah subhanahu wa ta'ala in pagtuhan magtuhan suway in pagtuhan mo doon magad hara kasin Tuhan Rabbul Alamin suway in pagtuhan doon magad hara kasin Rasul alaihi salatu wassalam wala ibadat apag ibadat suway in pag-ibadat mo magad hari akan sin Tuhan bukun hari akan sin hawa nafsu suway in pag-ibadat sin kita magad hari akan sin Rasul alaihi salatu wassalam pangadatan suway in pangadatan magad hari akan sin Tuhan iwan hari akan sin Rasul alaihi salatu wassalam na uno makaraawa ka sin parakala ini di sabmayta bakuno ko talang mo magad sinwayro niyang kiyabayta sin Tuhan Rabbul Alamin iba sin Nabi. Di ikaw makarawa mga katawtay mga orang sin kami pag-akaw sa mayta. Laung sin Sheikh rahimahullah ta'ala wa hadha kulluhu mubayyanun fil kitabi wa sunnah. In katani ni parakala, aqida, pagtuhan, pag-ibadat, pangadatan katani ni biyasasawa biyabayta halaw sin Quran iba na sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yatatarang katan halaw sin Quran inaturan niya iba na sunnah sin Rasul alaihi salatu wassalam na in mga masala tungod pa sulok pil pa lang ay pangandatan laong pakwa in ini deng ha mga tingian bahagian sin masala bahagian sin ulo para kala atin niya aqaid mga aqida in katan ini siya sabot katan nakalok ka sa halom sin Quran iba sin sunnah deng nga sabab yan hawak tumalaw si Sheikh rahimahullah ta'ala imanu siya himinang sin bid'ah kabid'ahan falamma dakhalu fil bid'ah hawak tuman imang amanu siya himinang nasin kabid'ahan simud na paparakala bid'ah waka al-ikhtilaf na jimatun in pagtungkakali jimatuna in pagtungkakali hawak tu imanu siya naghinang-hinang na aturan sin pag-agaman niya. Himinang na siya aturan, marukay ng aturan hinang sintuhan, iba sin Nabi niya alayhi salatu wassalam. Jimatuna in pagtungkakali. Diha ini. Wahakad at-tariqul ibadah. Damik yan bi'aday sabhan. Intirana sin pag-ibadat. Hawak tu imanu siya, himinang sin kabidaahan, natungkakali na sila pag-ibadatan. Kapag hinang nila sin ibadat Allah subhanahu wa ta'ala nasasaw na sila sin pag-ibadat nila patuwa Rabbul Alamin hawak to sila himinang na sin uno si hinang kabidaahan unin sa mabmayta in mga mano siya ini natong kakali na Joja na nahiruala pag-akama in sabab niya al-i'radu an at-tariqi al-mashru' in sabab lang sin imam rahimahullah ta'ala amuna in paglayo nila hatiranan syara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna in paglayo nila ha Quran iban sunna amuin tiranan syara kanila sin Tuhan Rabbul Alamin denga sabab yan lang sin imam fayakauna fil bid'ah na nakahinang na sila sin kabidaan sabab sin limayo sila syara amuin hinang sin Tuhan iban sunna sin Nabi amin syara kanila paglayo nila rin dito amon na in nakahinang na sila nakatulaka na sila mo pagkahinang kabidaahan paghinang nila sin kabidaahan amon na injimatu na ron in pagtungkakali sin pag-agama sin sila nga sabab yan mga bariman palango sin kami haagama Islam subay to bangunon sin kita nyo in pag-agama na to
in pag-ibadat na to, in pagtuhan na to, doon ha Quran, iban sunnah, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subay to, bangunon na to, in pilpalangay na to, palampakwa, doon, in pagsusin na to, sin pilpalangay na to, doon siya patindoon na to, ha Quran, iban sunnah, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hasupaya, kumugdan in pag-ibadat sin kitanyo. Hasupaya muntul in pag-arama sin kitanyo, di kitanyo matong kakali ha pag-arama sin kitanyo. Mura-murahan mga palangwan sin kami ha-arama Islam. Ini makad in pag-ibadat na to, pag-amal na to, doon siya manaytay ha Quran sin Allah, iba na sunnah sin Nabi alayhi salatu wassalam, in pamaham na to, doon siya manaytay ha pamaham sin mga kasahabatan niya salafus salih, karena sila ini nakapaham sin Quran, iba sunnah sin Nabi alayhi salatu wassalam. So bang kita nyo maya, am imuntol in pag-arama sin kita nyo, in pag-ibada sin kita nyo, na subay na to siya bangunon doon hauno, akalam sin Allah Ta'ala, akitab sin Allah Ta'ala, iba na sunnah sin Rasul alayhi salatu wassalam, murah-murahan, hidayatan kita nyo sin Allah Ta'ala, paraan karadaan niya, hidayatan kita nyo sin Allah Ta'ala, paraan mabuntol, tawfikan kita nyo sin Allah Ta'ala, manindugi sin Quran iban sunnah, mamugbugi ha Quran iban sunnah, salta patutugon niya kita nyo di ha Quran iban sunnah, labay ha pamaham sin mga sila salaful ummah, mga kasahabatan niya, iban ini patayong kita nyo sin Allah, di halom sin ini pamugbog, panindog, hauno ha Quran iban sunnah, ini di ingkay na po sa singkaboy na to, insyaAllah, murah-murahan, yan pong kita nyo sin Allah Ta'ala, singkatang sin pardosahan na to, salta na masitan nyo, di niya paigo na halawang hidayat niya, sambil kita nyo manay kuri di hadun niya, murah-murahan, patubtubo na munari, in patumtum sin kami, kalu-kalu murah-murahan magmumpaat katutan nyo, di hadun niya, pag-agaman na to, mainang na to, sabitikan, insyaAllah Ta'ala, mauli mamaid kami, halapal kasilasa, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.